Wel, croeso chi unwaith eto i'r Gell yma yn Mangor. Mae'n ddwrnod hynod o braf. Ac eto, mi oedd y newydd neithiwr fod y prif weinidog wedi cael ei gymryd i'r uned gofal ddwys yn yr ysbyty. Yn atgoffa ni mor ddifrifol ydy'r sefyllfa ar hyn o bryd. Ac eto mae yna rai fel sy'n nhw'n anwybyddu cyfarwyddyd y llywodraeth. Pen oedd y trwytha yma eto, yna rai wedi dod i'w tai gwyliau yma yng Ngwynedd. Beth sydd chi'n ymateb i'r math yma o fahafia? Mae rhaid i mi gyfaddau bod yna deimladau cymysg yna i. Y prif deimlad ydy dicter. Pam nad yw'r bobl yma'n sylweddoli mor hunanol ydyn nhw? Disgwyl bod rheolau'n berthnasol i bawb arall, ond ddim iddyn nhw. Ac eto, mae gen i chydig bach o gydymdeimlad efo nhw. Hynny ydy, mae'r syniad o fod yn gair mewn rhyw fflat neu apartment yn un o ddinasoedd mawr Lloegr a dim gardd i fynd iddi ac yn y blaen. Wel, pwy fysa ddim eisiau dianc o hynny i awyr i hach Gwynedd a golygfeydd gwych Eryri? Ond wrth gwrs ddylen nhw ddim dod. Wrth i ni feddwl am yr wythnos fawr yma yn arwain at y Pasg yn hanes yr arglwydd Iesu, da ni'n gweld y ddwy agwedd yn ddo hefyd neu deimladau fo. Yn fuan wedi iddo gyrraedd Jerwsalem, da ni'n ei weld o yn wylo dros y ddinas mewn tosteri. Ond yna wedi mynd mewn i'r ddinas a mewn i'r deml, mae'n gwneud chwip allan o gortynau, troi byrddau'r cyfnewidwyr arian a'r marchnadwyr drosodd, a gyrru'r bobl allan efo'i chwip. Mae yna ddicter mawr. Gadwch i ni feddwl am hyn am funud bach. Pan ath y gwaredwr i'r deml a gweld yr hyn oedd yn digwydd yno, oedd na ddicter mawr wedi llenwi i galon. Oherwydd fe godwyd y deml mwyn i'r bobl fedru cael ceisio Duw. Oedden nhw yno yn ceisio drigaredd ac yn dod o hyd i faddeuant yno. Ond yn lle hynny, mi oedd na farchnadwyr wedi llenwi'r lle yn gwerthu anifeiliaid a cholomenod i gael ei aberthu, a rhai eraill yn barod i newid arian cyffredin y dydd am bres am arian cysegredig y deml. Fel bod pobl yn gallu rhoi i'r deml a'r prisiau wrth gwrs yn afresymol yno. Ac fel hyn mae Mathew yn adrodd yr hanes. Ath Iesu mewn i'r deml a bwriodd allan bawb oedd yn prynu ac yn gwerthu yn y deml. Taflodd i lawr fyrddau'r cyfnewidwyr arian a chadeiriau oedd yn gwerthu colomenod a dywedodd wrthynt, mae'n ysgrifenedig, gelwyr fy nhŷ i yn dy gweddi, ond yr ydych chi yn ei wneud yn ogof lladron. Mae dicter yn llosgyn i galon. Nid dyma'r Iesu tirion y mae plant yn hoffi canu amdano. Nid gentle Jesus meek and mild ydy hwn. Dyma'r Iesu ddwedodd, gwaed i Chorazin, gwaed i Bethsaida. Ac am Capernaum fe ddwedodd, ysmwythach fydd ar Sodom yn iddo farn nag arna tithau. A hynny am iddyn nhw wrthod credu iddo fo. Dyma'r Iesu sy'n sôn am ddyd y farn. Pryd y bydd yn rhaid i bob un rhoi cyfri am ei bywyd. Bydd mab y dyn yn anfon i angylion, meddai fo, a byddant yn casglu allan o'i deyrnas sef bopeth sy'n peri tramgwydd a'r rhai sy'n gwneud anghyfraith. A byddant yn ei taflu i'r ffwrnais danllyd. Bydd yno wylo a rhincian danedd. Doedd gan neb syniad uwch, da chi'n gweld, am gyfiawnder a sancteiddrwydd Duw. Nath na neb gasau pechod a drygioni yn fwy na mab y saer. Brofodd neb mwy o ddicter. A hynny'n wahanol i'n dicter ni, o dicter Iesu'n dicter cyfiawn. A dyna be mae'n deimlo am y drwg sydd yn fy nghalon i, ac yn y mywyd i ac yn eich bywyd chi. Dicter mawr. Ond ochr yn ochr â hyn, da ni'n ei weld o'n wylo dros Jerwsalem. Pan ddoth yn agos a gweld y ddinas, wylo drosti gan ddweud, pe bai tithau y dydd hwn wedi adnabod ffordd tangnefedd, ond na, fe'i cuddiwyd rhag dylygaid. Fod ganddo sêl mawr dros gyfiawnder ac ogoniant I dad, roedd hefyd efo cydymdeimlad
cydyn deimlo dwysaf tuag at bechaduriaid. Bellach ymlaen yn yr wythnos, mae'n deud, Jerwsalem, Jerwsalem, tydi sy'n lladd y proffwydi ac llybyddio rhai anfonwyd atat, mor aml y dymunais gasglyd y blant ynghyd, fel y mae Iar yn casglu ei chywion dan ei hadenydd. Ond gwrthod a wnaethoch. Nath na neb erioed fod â mwy o gariad a thosteri tuag at y colledig na hwn. Felly mae gynnon ni'r cyfuniad ofnadwy yma o ddicter cyfiawn yn galw am farn ar bob drygioni, a'r cariad dyfnach na fedrwn ni ddychmygu tuag at y rhai sy'n mewn tywyllwch ysbrydol wedi gwahanu oddi wrth i tad nefol. Beth oedd hi'n wneud? Fe ddiwisodd Iesu lwybr ddyle beri dychryn i bob un ohono ni. Fe ddewisodd ofyn i'w dad sanctaidd gosbi pob pechod, holl bechode'r byd, oedd i cosbi nhw yn ddofo'i hunan ar y groes. A trwy hynny, oedd yn agor drws trigaredd y tad i lifo i galonau rhai fel chi a fi. Chi'n gweld, mae'r proffwyd Eseia'n sôn am waith cyfiawn Duw yn dwyn barn ar bechod fel ei ddieithr waith. Ei hoff waith yw trigarhau, y garllwys ei gariad ar ei greaduriaid. Trasiedi mawr Jerwsalem oedd ei bod nhw wedi dewis gwrthod hyn. Oedd yn well ganddyn nhw beidio derbyn trigaredd y gras Duw. Jerwsalem, Jerwsalem, tydi sy'n lladd y proffwydi ac yn llybyddio rhai anfonwyd atat. Mor aml y dymunais gasglyd y blant ynghyd fel y mae Iar yn casglu chywion dan ei adenydd, ond gwrthod a wnaethoch. Heddiw mae'n ddydd gras, dydd i ni droi mewn rhyfeddod a phlygu i dderbyn y maddeuant llwyr y mae Crist wedi ennill ar ein cyfer. Gadwch chi ni weddio. Ar glwydden Duw, da ni'n rhyfeddu o feddwl am yn gwaredwr ni yn mentro dwyn canlyniadau yn gwrthryfel ni yn derbyn. Diolch i ti o Dduw Tad i fod o wedi dewis y llwybr yma, oherwydd heb hwn fydde na ddim gobaith i ni. Ac wrth i ni ystyried y modd yr ath y gwaredwr i ddioddau cos pechodau ar y groes. Mae'r cwestiwn yn codi yn ein calonnau ni gyd. A am fy mea i, dioddefodd Iesu mawr pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef, o entrych nef i lawr. Cyflawnau'r gyfraith byr, cyfiawnder gafodd iawn. Ar ddyled fawr, cymaint oedd, a dalodd ef yn llawn. Diolch, diolch o Dad, am y ti drigarhau wrthon ni erioed. Diolch am yr arglwydd Iesu a'i abertrysom. Amen. Wel, cadwch yn saff. Gweddiwch dros Boris Johnson ac eraill sydd yn dioddau a rhai sy'n gwasanaethu yn gofalu amdanyn nhw. Ac yn y cyfamser, efallai, gewn i'ch gweld chi fory.